ว่าตะกาวสิกะไดจํารานดอยยุทธนวาตะกาวสิกะไดจํารานดอยตรอบเสรีวาตะกาวสิกะไดจํารานดอยเสรีสุสดียุสวาตะกาวสิกะไดจํารานดอยกําลัง วันวาตะกาวสิกะไดจํารานดอยปัวสมบลกายสุขวาตะกาวสิกะไดจํารานดอยกําลังจรงจํารงจํารานกาลเปียนดอลประกุลปัญจากกาลนากรุปพระอังเลยคงในพระวัดธรรมนารารามอยู่นี้นึ่งโจลจํารงจํารานดอลลูกอาจารย์คณะกรรมการเยนุตาทั้งอ้อมมองปฏิจิตติฉายประจุประจุเคลียร์คลาจี ยศออกคลาจีเปิดคลาจีลาในต่างอ้อนั้นได้ฉลองกันตีกระไรชายชายกระโจรุ่งจมูกเนื้อนั้นโจมตะตัวเนื้อโป้แต่ประปีประกาศต่อยอำนาจในบนกุศลเจริญลาในเย็นยงบนโจชนะนี้ไอ้ที่ไงนี่ที่ไงจงกลายมองเอาไว้ไอ้กบาลเพื่อวิธีเปรตมาในบนประสังปังสโกรบบาตสมาเตียนซัล เวจังหันเปเกนดาวประสังประสังดาฉลองชันรูชาวก็ไงสิลก็ทวีปีเตอร์ประเดศสันดำไปสักเนื้อพนมสายรูเตอร์กับสุดเทวีปีสรังแปรสมาสังพุทธก็โดยเจียประสังหนึ่งลูกจ่ายีจีแต่งอดำไปทรงขมาเลียนโตไกลเมียนกัมปีเรียไอแต่ประมาณ ไอ้ในใจมันอ่อนจนเราตอนนี้มวนทำเพื่อตั้งมือทำเพื่อเตี้ยในประทอนในสนามไอ้เรื่องนี้ขยมกนาธมาเพียบตัวตูนไปเรียนจะเนี่ยสัมไตในประทอนของอากาศในใจปนใจปาประสันขยมกนาธมาเพียบสัมไตเตอร์ไฮไกลจูจิมิลเลอร์ลูกฟ้าคานตรำนาโมยปุ่มสัมรมก็ส่งประกอบไปจากหนึ่งอ่อนลงเนี่ยไปตาคันไตไปโตเราขยมกนาธมาเพียบ ได้เจเนสัมไตโซโปรเกนโปนึงจุโปจำรันโปเนโมตัสสะภิกขะเวตาวอะระหะตาวสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภิกขะเวตาวอะระหะตาวสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภิกขะเวตาวอะระหะตาวสัมมาสัมพุทธัสสะ ขยมประกาศนาโสมนามาสการจุ่มปัวแปรสมาสัมปุตรองแต่งประทอนนั่งประอริยสังดาวสิกรีกรุงลงดับดำนอตอมปีบอดนามาสการในเตอร์ขยมกนาธรรมเพียบนั่งอารัตเนียเนื้อประทอนมองสันได้ใจจูนประเกนดาวประกุลไปจ้างอ้อลงเนี่ยได้ปานประรบเพื่อปิธีบอนโอชนาม ไปเก็บเอาไปเอาเดิมไปเก็บเอาเดิมนั่งทางของเบ้ยอย่าได้ได้จังงั้นบานตาเอาได้เดี๋ยวนี้ เมนเอาไปมิโครเดมอปิปรุงปรุงได้เต็มเตอร์แล้วมิโครเป็นได้ตายแล้วก็มอปิทำทั้งนู้นมันไอเดียเนี่ยโยเปิลกรอยสมาเตียมเนื้อกาสมกมาโตสรังเปรียหายเตอร์เมื่อเตอร์ดูจีบานมุ่ยเตอร์หายจังซาซานสรังสรังไอปะอัง สบายแต่ทำไปนิดโยมตามมันคือตั้งแต่เราไม่มาเป็นสมุดตามเปิดบ่อโดยขี้เลยนั่งลอยสถีเย็นโยมบนบ่อสัตว์ไปแต่เคยจังโยมสบายอ่ะบ่อกรุบสร้างมันตามแต่ขมิ้นจักรเราใส่ได้ดีบนมายุ่งมีนกาคลาดิสูทันดีก้นดีก้นคำเทือกแปลงนั่งเทือกไอ้แต่ดับชนะเมื่อถ้าเราเชื่อใจสับชนะเตี้ยเอาไปยืนตื้อมันมีนกาท้ายรุกขมิ้นไม่เอาเคยมาพร้อมตามเปิดไม่ยึดชีวิตเอาชนะขมิ้นได้แม่นอ่ะบ่อขมิ้นจวนจึงใจแต่เมียนแต่ติ้งนั้นมีนโจรุ
từ sông bia chmiet chmui nâng hay nhôm thay vậy mấy chàng nói từ cây chạm máu mấy người máu ai rồi giang tham mấy chừng này phải put ở sát na cao tì bỏ rán ở quan rui bà rầm thắng mà bây giờ tới công công cào nâng đâm thôi giang mày thế giang na tứ là to rõ nát tam quân là rất tệ đấu đối trọc bia rồi nè sống chùm ra bên nhìn nhung khơi chân nhung chè thả ấp nhung sợ bài chân tế và sợ bài ngày tế ạc mà là tự nhiên nâng rồi thoa mong sẵn tay miền bay bò bình phụ ấy thập lực thật bà ông bà ông sẵn tay chậm thăng một ngày chạm bà hô mà đòi ngày tế sẵn tay nhỏ hai bi châu chỉ nằm giang nai và ấy tại ngày tế ạc mà dù mong sẵn tay nâng rồi thoa bay tế bay ấy bay mang bò cứ cái vì cha hai nâng chờ vào cái dạng mạch nhôm bọn bàn đòi cài cứ bọn bàn đòi cài bọn ca lan đòi cài tìm mũi nhiệt nhôm bàn bọn bố sinh áp bọn bố sinh áp tìm qua là ràng bàn ca đòi tìm tìm sinh nà sinh nẹ bọn kinh thoái tao ra bọn khâu xong lưu của cha bọn thi trái nâng bọn ca lan chân làm đòi cài ai bọn ca lan đòi cài mũi tiết ca cam sức biệt là mạng sức ca quân bà rắc nạng trái tôi dương tự cổ rộng bồ chiên nơi chủ làm đi chết đây dương bàn từ sông bệnh sở mà sang quân bất mên tề ở rút chùm lạc mê tại hạng bầy đôi chì bà ông cũng thọc như nửa lối bà bấy khăn ông sạch sản án rồi bà bà ông là tê bà đôi chì bà mà rất nhiên thẳng cỏ nâng chút nâng bà bột cỏ nâng chút nâng sạch sản án cỏ nâng lùng bà nâng hai mà nụ dương sàn cỏ và hãy cho hai đấy bà thẳng mà nụ cỏ bà mà nụ cỏ rộp liền còn nằm ở nơi United States đầm mưu nâng bây rồi xăm sợ bộ mùi liền hãy cho bà khăn ông bị phốp lông đầm mưu lên bờ mạng hãy quan ta bị phốp lông đầm mưu nâng miễn trở tế bà mạng bị phốp lông nhông đầm ế đó mạng mà rồi bà thấy mày tế tìa như đăng bị phốp lông đầm mưu miễn trở tế bây rồi mà phê bà mạng bà tế nâng nâng nông bị phục đẳng mưu tại rõp mà nụ đẳng bí rơi mà phê bằng bờ tế nâng á mình chả ra tế mà nụ hụt bờ nhiệt nhôm mơ sát bờ dân mạch dọc sát sát dọc tế sát nâng nông tân chả ra bờ mạng nơi xa mọt miền cực bùa, miền cực mạng, cực thôn vừa rõp bí nâng sát nâu sát chả ra chiếm mà nụ tế tiên chẳng bán là cỡ nâng ca chiếm mà nụ và ca chiếm mà nụ hạ nâng cỡ nâng bán trẻ đăng cỡ nâng bán tuấn bệ sát sát ta là nâng miền vị phọc bệ sát là ó bàn chút bệ phụ tà sát sát có bàn chút nẹ trẻ đăng bàn rịp rõp bàn rịp rõi rịp trọng nông bị thi cầm thi bấn sợ bài rịp rịp đối nhiên nhu thuật ngày mạnh nâng nhu ngữ đòi xa ấy đòi xa miền ca chút bệ tiền nữ bệ phụ tà sát sát nở miền nâng sẵn năng, khóa sẵn năng là ồ, và chân cũng áo việc hất, cũng áo việc khát. Chân dương miên chỉ vật nữ, dương trơ tay thương nữ, ẩm vừa là ồ, đòi cái, quán bàn đòi cái. Nhưng sống nhịp nhuộm chếp sông ác nơ mô tình đi. Hay ca cơ lúc nhuộm, tế sẵn mà sang bốt và ấm trong sông tay, nâng rửa thoa đôi chìa và xong lục sông. À vì bia ta đã xây lý sẵn đến chân quân thiên bình chạy cho nó chạy ta rào thầm biết chạy ta rào biết này thẳng phố buôn bảo ca hay ca à vì bia nâng ca cửa rốt bầu chìa miên ca bằng tuôn thoai thủng cung nằm mai sẵn ca quân bảo tân ác rái nâng vật thị trà tôi chỉ nhìn vô bàn bầu chìa sẵn tất đo bệ phụt tử ru sẵn đo bảo xong là hô đó sẵn chung thoai đo lưu dây lục ta lưu bảo cha rưu của miền ta bây đa là bọn khu nâng từ bàn là dụng quế bàn bò xin bò cài là ó bàn xin kể sốc miền sốc cầm thiệp là ó bỏ miền cầm lăng tầng nhá nâng bố buôn bà cá nâng đòi xa cá cửa rốc bồ chìa nâng bí này nâng sâu nhìn nhôm chiếp sâu mạng nâng mùa tình yê ní bọn ca đòi cài nhũng bọn ca đòi cài nâng nâng nông bệ sở ma sang quân đại bà ông trung sầm đây nên không thâm thâm bận là lúc nè sẵn xa đi sơn đang hay không gặp bì bận ca lan nói cái mà lương bọc liền thật thang mùi thì dễ bì
Cô xa mà đẹp đứng quán miên sinh đầy hiếp cây cỏ lúc bán. Miên tài bán bật tư tục tuôn mà ngay đứng ngay sai. Từ đâu tiếp tử. Đó là đẹp hòn là bóng chân thiên kê thương bôn. Kê pram bôn. Thì họ tôi thả trái mẹ mà phải cho quán thương bôn là quán pram bôn. Thế xa mà ăn miên ấy châu bôn. Ở đây nó pra bố bố nói từ xù kê mơm chặt đẹp nâng mơm mạng mạng quật miếng ấy ở chùi thuở đấy. Và đó là về bố bố từ xù từ thả thương bọn cái lại nà, lương rộng cái lại nà. Ồ, khi nhóm lương lại đi, rồi nhóm trăm hiếm chân. Và chân cái lại nâng tụng đây mình xa là khi nhóm sống châu bọn. Khi nhóm mọi chùi cặp tay, dô mọc bụng bình hồi xa. Rồi khi nhóm trăm trăm ơi, sắp trăm bác sợi xây đôi kia. Chẳng bỏ rộng tầm biến hai anh pra là một buồn tớ năng. Rồi nãy em sẽ hiện tớ ấy. Đó là bê tớ đó xâm pra tớ buồn gỗ. Mình ấy nhóm mình thả được cả pra bốn nâng mình chẳng mạnh. Dù cầm lăng mà thôi chẳng chẳng thế. Khi đi bỏ bị khoát chẳng nào. Đói thẳng nhóm miền ấy miền đầy cầm lăng. Chẳng thì dù bỏ. Đó là bê dù bỏ nhóm. Ngọn phía bình áp đầy một buồn. Mà chỉ đầy cả cả nâng mộng. Lúc hồi xa. Hồi xa cả lại đầy thư cả lại. Rốt bọn nâng hồi. Bởi xong đi buồn bảo cuồng. Như bọn cuối bạc sử nữa nè. Và đó là bê cặp đầy bạc. Chỉ một đồng bốn bộ bốn áp. Sử xung mai cụ hãy cho chết. Đó là bê hòn tấn đại được rừng nâng hề. Đã từng cụ dù mà chắc. Đó là bốn đầy chân áp xung áp. Và bốn. Thả cho bọn ai nên cổ vô từng cụ từng thơ mò nhưng mà tàn chân. Mình thừa xa tới đọc ở đây họ thở. Anh à, có tuổi bọn cho anh à xa xa tuổi hôm nay được cho. Ờ. Hãy chân khi nhóm của anh ở mô tình yêu đại dương phương được ngọt đi. Thả thật phần nâng ạ. Nhìn nhung về đại phương bị thi nông chọc sọc cổ rìm trong mùa rộng hỏi. Bọn mình cả đời đổi cái âm mình phải cháy trong kia đấy. Rùi cho rìm trong và bố sập à tì cất lại nâng hỏi. Chúi thơ nâng trong phơ liếm chăn chăn ngay tục năng. Đó là về trong đó mình chả bọn nâng ăn năng. Chúng có khá, chúng phải cháy khá. Đói hôm nay khởi khóc anh ấy. Ông này, bên đi tư. Chiếc đi tư. Chiếc cao ấy. Và buồn nó bỏ khá lũ nụ. Tất cả chiếc câu mà hà sinh thầy. Miền rút nó sẵn sàng sẵn. Đói hôm nay anh ấy xong bỏ bố sẵn sàng tây nâng ấy. Cái lại kết thư rung bót nâng ấy. Chẳng nhiên nhớ mà không tìm qua là ràng dưỡng sẵn ràng chờ nâng. Chùi rơi tư, bài tư, bèn tư, mát xa, trăm tư tóc cô ấy. Ờ, xa ai nhé. Ờ, tôi tính tính đó nha. Ờ, tôi bê, như dây bì bà rọc, tại chiếc xa mây ạ. Tất cả cô nét miền tay, tay đồng bán, bình đồng bài, đồng bài tên cơ mà đang hay. Ờ, xong, xong bố ta đau ấy, mê. Ờ, bố mà đai xa làm tư, nâng nè ai. Ờ, nâng nè ai nâng. Khởi tông nghe mình tha miết bóng bắt sport. Tại đi dây bị khuôn vinh cạn một. Vô một cạn một. Thế ra đây chân trái đi cạn một này. Cũng nói chân trái. Chân đòi về quán một cái bò đầu xí cứ nhẹ lụt ốc. À lụt chùa. Vô chùa chân lâu dư nữa nè. Vô nhẹ được tầm bọn bình thông đằng này. Nè, cả người sống đi ở đằng chòi ở máy đi. Nên là kể xin lưu đúng ngay. Cả người đừng đằng ngay. Đó là về lụa chòi nâng tư vị thường ngày. Một ngày mùi nâng ngay. Tư lụa tư đi dây bì. Quán trẻ lụa rồi bỏ quán tập bản năng. Đi dây bì cầu mà hà sẽ thấy. Bình lúc bình riêng. Mà hà sẽ thấy đôi khi nè mò sẽ đầy là nặng ọt chờ. Cầu sẽ đánh sẽ đầy là nặng ọt chờ. À bông khăn về. Chân tự phương tông mùi nâng tìm xa. Đặt bài nâng ao tiền. Phương thương tiền bài nâng ọt luôn đấy. Bà bộ rọt nà mau hay con cầm mong mà bỏ. Lúc mà sẽ thấy nâng đủ bài hay cho cha nâng mùi ghê. Rịp cao rồi nâng. Bóng nắp lại nghe. Cho bà cầm lòng mà nè nâng tấn tự bà nâng tự đâu bài nâng bà nâng. Bật tay ạ tâm. Các chân nặng ở bên đúng nè. Đó là về lúc bài là nam mò tinh và mang cái tâm tư chân kiểu nông kia từ chai và prai dinh chênh dinh châu ấy từ đâu bài ra tất. Prai là nẹ mà prai chỉ nẹ hình trọng. Tại cửu này thường tăng ở đây.
sau mai ngày muốn đi dây bò rong mấy mẹ đâu luôn chùa bắt đánh từ rồi vô chùa nên từ đâu bài cái thở cho bài đâu ấy nó từ một cái ở bài free ở miền bạch thề đến bạch bạch tinh ấy từ một cái từ tìm xa đúng không bò rong nên không từ xua cái lại nè tại cái ở bài ở chùa lùi cái cặp mua ở tàu muối luôn ấy tàu muối nhà miên thấy được con nhà miên này cho bà kia nhà miên sao thì mai ấy nhiều tiền tới tới ở chỗ lui mà đi lệ hỏi ta tới có ra nắng tới mẹn ta gặp ngày bài nhờ thì bò ta về chân tới ta đo thằng lại nương nhung châu tro bái câu ma sẽ thầy nắng đại chỉ cù chết một nụ cái lên khơi tới anh đặt bò đặt thì ở sau lại bò ta về anh đặt nắng ra nẹp bầm ra ta tới cù bái cù tất cho cho anh mau một hộp hàng đó ra cái đồ toàn chất là thuốc luôn này, từ thuốc luôn này từ cua bay luôn này luôn này chúng ta đem ra của chui này, rồi chắc cái cọt tràm lấy cái bắt đằng đó là tốt, thả lấy khơi của rò mình nhận luôn cho nó một đó sao bà con luôn mà hà sẽ thấy nó từ cua bay được luôn này, hay là gì tràm su này non bên đi bên đông chân được luôn này, ơi à bụng nướng, đó là o tới su thanh nhận nướng thanh này, ủa nhận luôn cho đặt tự một liềm đó là đặt tự một mà đo su là lớn ai cũng buồn nên tự su câu say ai cùn ai vào đó nên su pro nụ thằng này ai màu nơi sọc ná thằng nơi chung ai đó đó là tập bọn bình nông thằng lớn được nơi cùng nông còn nơi chỉ cho còn tay mình một buồn đây nữa thằng nơi đấy à còn chân thằng bán này còn thằng chân thằng thằng bán này còn nâng đấy về như màu bờ thằng bay mai thằng máy thằng su của buồn thằng chôn với su con dây nhưng thằng máy thằng su con dây người thà lừng một nung bàn ta lấy chọc vào cai nhất ao thằng nào có ai tới mình á ta là bền bờ ta là bền chân bờ nói năng pram thà lấy à bông năng pram thà lấy này ai nhông người ta ao con dây nhông nên đó nó o trong sờ lọc vì ngày nó tới thông luôn chỗ ai bạn cầu và xa sẽ thấy ai nghe ấy ca mà bay ra đâu rồi cha bạn ông rồi bởi lý đi bỏ chạm ca ai đẹp đó ăn muốn ăn mà tôi chỉ dọn tao đi bỏ ca ai liêm ca ai nó cái không o cầu và xa bên ấy ca ai liêm đánh liêm ngay đằng đánh chạy đi đẹp đánh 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 cầu và xa đánh cầu và ca đánh chạy ai cho ấy từng tích đi bỏ hay đó là về tới còn tới tiết và buồn à con nó còn tới còn tay mà tay mà tay chật liệt lùi khắc ao để tạm lâu ao cầu nó nát còn dây về tới xu tham bằng ai na tiền chật đòn nói tham ấy tiền tiền làm tiền tiền ui chẳng tới nó muốn tới tay của tôi này và ta từ lịch biểu châu bảy lịch biểu châu biết ta đọc tiền đọc tiền lúc nơi ta đọc tiền lúc nơi và buồn nó ta làm bài tham ai chật gan nơi nó đó từ đam bái vô chân ăn vô ấy từ đam bái mưa đông bái đừng ăn đông chỉ cần ăn sấp bái mệt vô từ đông một buồn khởi những bệnh đông mình thọ mà nà và đó là vô từ đông tới bữa đây máu khởi một buồn một buồn đam bái cho nà đông xa đừng ăn đừng thâu đường xa đỏ này hay vô về từ nà thắng ăn đừng đông thời chân ăn ăn đừng khoa đi chờ này ta là ngày rồi ba năm chiều thời chăng cũng bánh cũng chó đấy và mà nào cái đấy nó mình đăng ở đăng mẹ mà cái đấy đăng và đó là bây giờ ba năm mà cái đấy mình đấy chẳng yêu mà tốt để tôi chăn ăn đấy mà chăn thời chụp đục muối ăn côn chụp đục muối đang côn chụp đục bể hay đó có buồn đấy chết ta tao mơ tới bị nẹt cặp chờ đang chờ tạm về nồng nắng do support từ ao nẹt sông nắng ao mà nay có xây support ở mặt đài nhưng giờ được tìm mất đặt miếng đó mặt đài khơi à so cồn chân score thấy o bóng o tập tập và mấy dương miệng bột trầy tại mùi kho mà lời nướng kho việt nam là o cái ao dương riêng rồi tết được đặt miếng nhớ về mình thay thế bộ miền biển thì mình lúc chỗ ấy nhưng là tốt đấy mà đòn vì đón mặt đài chất tới tạm đó tới thì dây bị mà đai toàn từ lặng dần thì dây bị rau bàn bên hai cục buồn và đây chia xuống cana bàn thơ chân anh khoan hay một ngày áp score mấy đấy thảo score mấy
nâng ai miền nó còn là thảm miền chẳng hạn tôi trong sờ lòng rồi tớ sờ bài sờ bài sờ bài sờ mình bài tớ trăm được đọc cô này nhô mới sò sờ một người chú hoa lên bài tớ đọc tớ bình thân thế này bài tớ thân nằm ấy là bố đầy bố xong nhìn nhôm ạc nó mô tớ đi ngay con nó nhôm chẳng như thả bao cơ đây rưu bộ buôn chung con ấy ai cập hiền kia cho cũng thắng ngàn nè on on tuổi bom thôi nè on mét nè vợ ai từng làm bàn là off you cũng tên đó nè vợ đó là về chuyện chứng cái gì bị mà đai mà đòn vì đòn chứ mà lóng đòn mất khởi cầu tư cô được sập cao phai một công à cô mà xa được cao phai một công sập tiền nè ai sập sập bay đó sập sập bay su tất cả cô mà xa rồi tất cả sập su cô mà khai chụp ở đây cô này tên là khởi máu cái em bên nơi chúng muốn trâu đập tay chứ thằng anh có đây nhau mãi công phu nữa phu ta mách bậc chưa xuống qua đấy đó trạm đường hai đó là trạm đường hai mà thằng mãi từ mờ miệt tập được nhiều trạm thằng miệt tới còn sầm sạt mà đói còn sò mà đói chân nó đó là ai mà đái mà đòn tiếp từ từ ở đây máu giờ tên mà đập miệt nữa đó giờ ở đây máu à công cũng chưa tam phải là gì mà đó a cô bậc cao cô từ sầm pé a cô bậc xa từ sầm pé rồi thấy a bông được sắp su cô bậc xa hay su cô bậc cao trong bậc đó đi chìm nằm ná hay cô ở đây cô này tên là tới tham năng hai cô bậc xa cô cũng bỏ sổ lấy cao bị muốn quật lúc hà ngày vừa mà thực ra hà ngày từ mà đó và tại tôi bây giờ không luôn gọi là bản năng đây là tới tại mình đang trong tùng tay cái cọc chân mình tay nhá và ta là bạn anh nhóm sắp tại thứ hai cô và xa cô hai tăng bị nhóm trang thầm quạt rồng miết bàn máu cái quạt mình quạt miết nhóm trang thầm miết sắp tại quạt sáng tại mặt đỏ và ta chân chưa vì chi sắp tại ở clay máu an xong bốn vị trí bốn đại không sắp an đi tương lai rồng bốn thế tôi nhiệt nhung mình chiều tây tạm quan nhiệt nhung bắp bò sông an nông quan tam ca nông quan ta sát bản nào tới còn là ba chấm bắp bản đường sát bản đường ai tới tam quan thì chiến sát bản nào tới nhung sông an nông mô tới đi nông quan đào cay nhiều mắt tăng tì clean bắp quan sông an sập trụ ba nhà ao tây sông an ao tây bắp bò sông an không tì quan an cứ bản nào sông này bản nào sông bản nào nông bản thua lục sông này thật mẹ và bố sắp ác liên tì qua là răng chẳng mưu đi ba anh ấy xong đó từ trăm rồi khắp xôm ác nó mưu tình đi thế bởi vì nhung chứa nhung sai chìa mưu bật rai bởi đó tới khơi nhé thầm áp bên vì một mong toàn khơi chết là khóc sắp ác tới nâng phương áo lắm thật bẩm bác thôi anh tích đuôi bọn họ chỗ tại đó là bác khơi ngờ bi khơi không bút tập bài chân ác tới rất là sợ bài là khơi nét bán được cả chiếc khẩu nâng tại mà nhôm clean sập á là bên này cũng trai về cho nó về mua về thon cũng ở khôi sập thọ và tại mà chưa thả tu bây giờ nào rồi mình ai mà bán được bèn nữa thả trai mình mà còn nè bỏ bọn bọn chơi dương bọn tết dương chơi thằng sập tên nhôm á và đi gì sập đây làm pin bông ca đòi trai tôi chia bỏ ra pin nhẹ bằng mình chân đó là vật toang móc nhôm và mâu miên nâng tư ti cần lại kỳ hạt than lúc hà sập thầy lúc hà sập thầy có ban phương sập bột lê lạ so prap đó sạch phản đấy sạch phản đấy tay tăng đập nay mây cứ cô mà sàn láng chia mà sập thầy con tay an xong con tay sập hát bận rộn bận tay chiếc môn bận nóc bạn lại chơi chia mà hà sập thầy hết ở đây và muốn chụp nên mình bỏ tê sống ác nằm mô tình ní ní bọn ca là đòi cài là bọn ca đòi vì trà bình bọn ca đòi vì trà nhìn nhung và mang ngay bẩm bẩm ngay đứng như đại chi kì đó ở đây ở đây cứ nhé vì trà là ổn nè khơi người ta bị sợ bài khơi người ta bị đi kì nâng bọn ca là đòi vì trà ai mai lớn vì trà đấy ạ không mình nghe đấy ạt mang bài su tâm bị ngay chặt vào ngày đi đấy ở su tới ngày đi không mình nghe thì gì mà rộp rồi vậy mình nhớ mực rung ngày đứng gì mà mát nuôi dương mình nghe đấy gì không một ngày vào màn mát họ đang nghe mình nghe chiến mình đang vào màn mát đấy nó
tụi nó chọc bắt một bọn ấy vợ chúng kiếm xuống rồi bị cha chúng kiếm xuống mà mình nẹt tới ở phía mặt đấy ấy chúng có tao nẹt tới ở phía mặt đấy mới nhôm nam đang nghe vợ mình nuôi dương không mình nẹt nữa á mình nẹt nữa không mình ngay đấy thì dây còn mặn mặn vợ tam quận miền tây mới nhôm nam đang nghe mặn toàn mới nhôm bầu vợ nó nhiều mũi sỏi trơ nhiều chân sải đã chân hà mà nói đấy đó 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 bị mặt sạch lai nhiều ô ăn đau đi đang gặp bị mặt có tay trơ đang ăn thả thì bay ở toàn đằng xích đây nuôi dương không mình nẹt nữa ngay như vậy đã bị mặt đi không mũi ngay mũi dùng mũi ngay ai ta bảo này như vậy bà nàng nói đây biết tập biết vi mà đây cứ khóc hai nâng trời mẹ làm nhớ sớm ai nâng mô tình đi tôi đi dây bà rồi mà nói đây chỉ đúng cái nói dạ nàng nói biết khóc hai nâng trời biết tập vi mà đây mẹ nâng nhớ là trời mặt này là tập bạch sợ mặt mà rồi mặt đây ai bà dây biệt không nâng trâu bón nâng bà mình tập pi nâng ngày vâng chẳng gan na đại dương thì dây trâu cứ chia bị cha lõ bị cha tập pi ai bị cha tập pi nâng nhiên nhung bàn thuộc bón nằm ở sạc cao quân pratana trai vâng nhung sâu từ xa nơi quân tập quân miền bắc thái tây bắc sau thành đô vi a hằng sam ma sam bút thô vi chia chân nạn chia đạo nhiều mướt vi cha nâng tay vi cha đọc bay vi đại tử sao nơi quân pratana trai miền bắc đôi chia sao nơi quân bệt thô svak khan tao thành đô vi ta thong mu chia đạo vào chia bệt thô tại bằng hai lâu nu san tu tư thu đầm na tư vào đó một toa mò có bán sử sao nơi cun bà sang nên sắp đến bán lao phần tử tao xa bạc sang cô chứ đào bộ biến ca vi cha nâng bà sao này bật toa mò tiết vi cha nâng á cô tử râu miên ta vay ta cha bật thiên cha bật sang chứ đào lộ cha mấy sọc sơ bài tê chứ nằm mấy sọc chung bọn lộ cha sọc chung bọn lộ dê đại nhóm ba từ con đi con nuôi bị môn mò mà đau bạch cho con đi nướng đi cha nướng nhóm gõ này đi cha nướng từ xa ở một pê pê đại mình nuôi chỉ cha đại mình pê chất nư vì cha mình lò mình nuôi tay nè trăm tôi chỉ trả là hoàn rước cái bài trả là hoàn mình cha mà làm nư vì cha rồi tôi biết về cha đại mình qua vậy đó cứ mình chọn mình đặt được năm khuôn lô tê rồi chỉ trả là hắn nhiên nhung vô biệt tệ đi rước câu thai ra nà đốc cứ mình chọn đặt đòn được năm trọng tê trọng miên tài thoa cả là nà chụp vua sẵn vâng miên tài đặt một nô tài mình đặt một tài tiên miên tài đặt ở sát vâng tại ba quả cam bị chặt cháy mình men nô chỉ nên ai ba tê mình ai phải hỏi dương ba kì nè khá thấu thường chân ba á lúc bói ba mẹ lúc bói ba thế bò cứ ba đòi cam và tốc luôn này nhung mơ đôi chìa prisma sang bút nâng bà là hòn chế đạo lúc miếng đồng này nè bò con tay mình ai tốc cam là bò sẵn ba đôi chìa sẵn từ nở ruộng chế đạo mình ai nâng tục bàn thế cứ căng một khăn chẳng á vợ tay ta sẽ mai sang quốc tài chỉ tâm là chia tí bằng nút và ông quan tay chụp all play nay non play ao dương thưa đậm nào vào nọc và dương tam rư mình tam cứ chỉ đường dương đây cái cửa rốt pre sẽ mai sang quốc đò khăn đò lớn lúc nên chỉ vẫn nút trong cả lái tay và ông trả tăng nơi bệnh thoa hai chừng all sập sai đời
mình miền bê na mùi sắp ra bà cái tê không có dẹp bê sai sắp ra bà sát nâng hết cứ cách đẹp phát ra bà bà ông cứ chết cho nên chỉ cả tay tê bà sát mình rơi mốc và hai mình rơi vui sát và nâng bà sạm bà sạm bốt trẻ tây tù lung tù lý ai dương kia ai dương kia tù mọc này nè tại dương cổ rốc nâng nâng bà bà sát sát nâng dương cổ rốc thơ tam nâng bà sạm bà sạm bốt bà tay thôi tất chất dương nâng ao tù lý cầm ao chừng yên và cầm ao chừng yên chung ca tới dương tăng quan tại bóng phá ôn mình mẹ mọc đêm mà lên chỉ mùi rước bọc biển xong tay thôn xàm tên tôi tớ dương tăng chật tay và dương kết tử tăng trở thô cứ mình chẳng yên chật người ta chẳng yên chật nữa và chẳng yên tẹt rằm tích và chẳng yên chật cũng tẹt thông và nạ có nơi chỉ mùi mình bàn này và giang nà mình nhiệt nhôm tại miên ca của rốc bầu chi nơi bệnh bút tử ru có đôi chia ca của rốc bầu chi nơi miên ta phải đà có từ tam bút tử bạch chân này và sau chia mình miên bút tử ca trả tê dương kê được ọc đi nốt còn là sqo tầm ai ơn bật nó ai tại tử rốc bị thi bầu chi giả ná cứ mà đăng đề xong bây tệ phai chân bọn lại lớn đi nha về thôi bị thi bọn bị chay uôn nước ở thôi bị thi bọn em xây nước chui đồ ở trà lùa cha ta đang loa bao phơi đi chơi đi như lúc nơi tay phơm cung phơm toàn phơm đằng ta lùa cha phong nước ao lùa cha chui phong đấy chúng ta ốp trong plain lùa cha chúng ta tới lùa cha pram lùa cô lùa cha còn ăn được rượu và phơi từ tam vị thi từ ở sắp lúc tam của ra lúc vị trà về từ mơ khơi thang ông kia bổ miên cát sắp soi đây thôi tự tạm miên tạm ban nâng tạm được thôi đó là lùi cha thôi tạm miên tạm ban tha lùi cha đi đúng ấp sầu chết đi người lùi cha là người tạ sấy sấy trơn nè người tinh phai chưa người tinh sấy sấy người kri bút trăm phần tay đang thay chụp vẽ kề phần nào đây bọn chọn hết đấy rồi đó lùi cha bảo quan tư anh sấy sấy mà nó anh vô sấy mà chẳng phải khai ao miền ấy thực sấy kề chụp vẽ kề quan đỏ đó lùi cha ban ông nên được chụp vẽ vì nát miền tổ mang thơ và năng quật thừa tam được thố đó tha bài chia nẹt thừa tệ nước tha mình chế đó là nẹt mình chế tha thì chế nên cũng nói với tôi chân nhiều mắt đó nên chân nên bị cha quá dữ nhưng tôi dừng từ kinh chân chân ca chla đó hả kinh của rốt nó đòi sáng nên quật tập anh chân nặng đại và ông trung sầm tay máu dừng kinh tập học niên đang ngày tôi chưa lúc của cha rước còn rồi xong rước của lô của hút sâu trên nẹt trên nâng sập ngay nâng máu co đòi xa nơi bút tập bạch trên nẹt là hai kê của rốt bồ chìa côn tập lại pha mình ai rì bà rõm kê là niềm bàn tê tài tê à ai đăng khâu đăng trâu nâng ấy co bố tài bè xa mà xa mô bút bóng trang đăng lại nửa nồng lô hay bê miên bà thô sập ngay nâng sầm nàng thông nè sầm nàng trong nà sầm nàng tê vui nơi khăn ông bà bút tập xa xa nà lao tê sân năng TV, DVD, chai chạc, bình tè, group the line sân năng TV, tà tà cà phá lưu tiên, tu lưu sắp cho anh sân đạp tiền phương ca bà đá, đá sân đạp bà đá nè, miền tòa bà đánh á nè, sân năng mẹ, mẹ tiết á ai bà nơi rộng mai tạm chuông nằm bọt á tê tà bà chúc mùi gồm mình miền phong chúng ta tới nhiệt nhôm rồi chạy sẽ lại chẳng nhiệt nhôm chùi tới tầng dây sân mạng thích con ọt miền ấy sân đạp khô chẳng nhôm phơi thò mà tiền tới tới nhà mình chụp từ á tiền mình chụp tới nhà mình nhây nên mùi tới đưa bộ đi về đi play chơi nhưng tất tạ tới tập tới quật tập rồi thôi đứng rất là chơi đẹp la lăng lên được không xa đó đập đây thì không tập sọc mày dưới thắng nè tới ở đây châu sát na cái họ họ tăng ấy thế tam vẫn làm đấy nhưng kỳ sự bầu chiến nửa nô sự bầu ấy nhung sự bầu trong tha đi về đi group ma và group ma group bài tập tập group kia hay chạy tiền chạy thò chân đó nè ờ mình tránh nè nơi ấy sắp mai đấy là lớn miền là cha xây ti nửa quan chơi nữa nè ngày một nương còn ba mình tè đó nè lớn một lúc rồi cha thông đó lại ờ cha xây ti chứ là cha xây khăm nọ xây xa khá nên phải xa khá là đời tiền nữa mẹ nhanh phan tê thế thật này mà bỏ lỗ đó kê đại đó ờ cánh của cha cha thật đấy bờ thế tao đi ca ấy nhổm chơi đẹp làm bao dương miền lúc bài giảng nó chạy liền chạy về đến miền từ đầu chẳng nhiên nhổm á sập ngay nó
miền bê chân bạn sắc xa bạn thuộc bọn thuộc tiên hình chân hay là nát là sâu đó nè sâu khmai đai kê bảo rộng thầy dương ọt bạn miền ấy sẽ tạm ấy chân tạm tất dương sâu bầu đã chơi bị sâu khmai bách mà đó đèn môn này bởi bạn sẽ tạm chân những câu chơi bạn chân ấy mà phía sâm đáy đón rắm vì cha lấy châu đó chân đón rồi trầm cài nhưng mà vì cha bà nên có dù mấy nên nó chân tiến nó chân khay đi nhiên nhau quân bò là sát thua vậy cái đó ấy cái mà sa bột bò ăn trong sầm đây ẩm pi cái ca thì mùi cứ từ tam lấy chân chân viên bệnh chi miền cai miền bị cha thì ta lấy ạt mà đặt sầm nụ mùi chân nâng cai dư nâng mùi nà thồng chi chân thồng chi nè cái khăn nó chân thồng chi chân ấy thông chiến chân là hông ấy chân thân cái vì nào thông chiến nhiều người thay chân thông chiến có mang nha thay chân thông chiến vì nào thay cái thông chiến hả để giờ là chết đấy chân nghe lòng mình xong một toàn bàn này nó mà nhìn nhiều score nghe lòng mình màu bầy nha tại nơi sẽ đạp được thôi đi dịch mà nhiều mặt má còn kì bằng ớt và bơ kì bằng ớt được quần nơi lòng mình ngày nay bạn mà bọn hay ở trong chờ luôn đi mở trong tình mở với nhung xa đó cái xa tôi ở tham đấy không cái gì ấy và cái xu này lòng với thằng đằng này đằng thải cài được vì trả đấy một loài mới rồi chặt lại và tạm vật tư chất nâng cái mình thông chiến kia tê băng kia xong nhìn nhôm trang xong hạ nó mô tử ni châu bởi chất nâng thả chất thông chiến chất mình chia cái bàn đấy thả bàn châu bởi mình đủ sửa mình chia ở việc trọng lần mình bàn đấy nè chia rơ rột tê mình chia bia ở tôi nè rộn bàn đấy chẳng vì nè nâng mình thông chiến là nào tê chất ai thông văn ná và cài cho thấy nâng và chân nâng có viên bình chia mấy bình chia ban tại cài ná bàn thế và cài ná chìm chìm bán ở tiền hóa tôi cài xa bởi tôi chỉ cần cả bạc lạc mình bán phóng mà mình bình chia chân với trong bao đất ta mệt lắm chân nó trong bao nhiêu hóa tiền đâu mà tại cài nó ẩm chơi hình ta quá rùi và chân nó với trong chân lạc bởi hành dân nó đấy đó là đó là cái chúng ta tới bởi vì được chứ nãy bì nữa nghe nó ra bởi thông lúc xong đấy cứ mà nè vì mình thông chiên nó nà thì chất nâng cái rúa bà á cái chất nâng trâu đi nà và hai bà miên là cái á chất gâu viết đôi tay bạc nâng cần mộng nâng đôi chỉ lan á miên ta còn chân và vì nè nâng viết mà nè bởi chân sông nhiệt nhôm ăn được mô tử đi hay chân nhiệt nhôm này nâng trẻ thật là nha bởi trẻ thật là bàn thuốc bông của xoay chân xong trục bài giang thật ngon bàn thuốc tiền miễn ca xa mà tiền xa rọt bạc hay chân nâng bánh chun không cả nạn đại cầm bông rọt bạc nâng bởi bánh chun bông của xoay nâng đo miễn ta bày đà còn là triêm miễn chmô ấy đó là bê và kê lô ai cha vê thoai đó là xong và xong tật tuôn ai và xong ả nơ mô tật nê đa băng sô xong cực tư nhôm nô xà thú bọn bình lùn hay bọn bình hãy ở tư tư ái bọn cô xó đó mê đà bày đa nâng nhiết đem phạm phí sật ta và nhiết phạm phí sật ta nâng cứ miên bay càng lớn bay càng cao châu cà đá lưng nâng ná nhôm lùn ai công thành đấy ấy cũng một bên sơn ta đấy tạm bên tháng lúc này tái đấy công khăn khăn ấy thành chắc đấy ấy tôi một bên sơn ta đấy tra từ bông từ trứng tạm bên một bên sơn ta thì nhiên lúc này nó thoáng cái này thành đấy đấy nên chúng all cái gì riêng mũi nào mà all lúc này bảy ở bốn đấy ế bảy ở mình sẽ làm gì ở đây chúng all để hiện tại chúng all đây tại tỉnh mờ nắng lâu sơn ta anh chẳng nhiều mắt chẳng làm bờ sân ta nên ta ở tư ta ở tì mũi miền ta tốt dì tốt bờ khăn nông ở miền lưu thầy dì lìa đấy nè
chẳng không thuộc luôn ai nhà hai bây giờ từ khai dây lia cái âm nâng đi bò dây lia nâng ta tuốt dây tuốt ta nâng dây thấy mà ta nâng ở bụng mới bay ngờ lờ thì cho bay trong nâng hạ sông prung rộng bay trong à, bay khăn trong thôi prung rộng prung mặt tập bò bay khăn trong nâng rộng tìm mùi cầu trọng cầu sảy cái chỗ tay nạp bây giờ ទី 3 ចៅទូតប្រោចទូតស្រីអត់មានចៅលាទេនឹង 3 3លើ 3 ក្រោមបូកសរុបទៅទៅជា 6 6នៅណាមួយទៀតគឺខ្លួនយើងខ្លួនយើងផ្ទាល់នឹងមួយទៀតបានគ្រប់ 7 បានញាតិទាំង 7 សន្តានចឹងញាតិយកធ្វើបន់ហ្នឹងចែកទៅទឹកកសលនឹងដល់មានតាមឯតាដូនតាផងខ្លួនយើងបានទេខ្លួនយើងក៏បានចឹងបានលោកសំដែងថាបន់ហ្នឹង បច្ចុប្បន្នក៏បានទៅព្រះអនុគមកុំខំមកក៏បានបន់ច្រើនទៅអាកាលិកោចិត្តឲ្យគាត់បន្ទ្រុងចាំការកាលណាបច្ចុប្បន្នហ្នឹងញាតិញោមទទួលបណ្ដាបណ្ដានឹងគាត់ក៏សំនឹងព្រះសមាសម្ពុទ្ធលោកទ្រង់សំដែងត្រង់ពីចែកញាតិសន្តាននឹងនៃការឬការឡើងដោយការផ្លូវចិត្តផ្លូវចិត្តហ្នឹងញាតិញោមជ្រះថ្លាឲ្យត្រង់តម្រង់ចិត្ត ញាតិញោមខំធ្វើបងកសលបូជាភ្នំខ្សាច់បូជាចលាមនីចិត្តតៃបូជាសັບគ្រប់បែបយ៉ាងមានការរាប់បាតជូនចក្រធិចារសັບគ្រប់មុចទឹកស្រង់ទឹកឲ្យប្រសង់មុចទឹកឲ្យមេត្តាបេតាគ្រូឧបជាយាចារបស់ខ្លួនបន់ទាំងប្រមាណហ្នឹងកាលឡើងមកយើងផ្សាយទៅជូនទៅដល់មេត្តាបេតានេះទៅតាមរយៈផ្លូវចិត្ត អញ្ចឹងខ្ញុំគណៈថាពៀបសំដែងព្រះធម៌មកមាន3យ៉ាងប៉ុណ្ណេះ3ប្រការតើមានកាយវិចារនិងចិត្តនិងល្មមបិទព្រះធម៌ប៉ុណ្ណឹងនឹងបញ្ចប់ព្រះធម៌ទេសនាសូមអនុមោទនីមានអនុមោទនីសាធុសោយ ចាប់ប្រធានទេសនាហើយក៏សូមអនុមោទនាលោកញាតិញោមអនុមោទនារួចហើយឥឡូវប្រមូលនៅមហាកុសលមិនញញហើយឲ្យសុខរួចចារក៏ប្រាប់ថាម្តងរមោបនជូនផងអាត្មាទៅចាំជូនទុកខ្លួនឯងក៏បនកុសលដែលបនចូលឆ្នាំថ្មីរយៈពេល 7 ថ្ងៃពីថ្ងៃច័ន្ទរហូតមកដល់ថ្ងៃអាទិត្យបើយើងគិតទៅ 7 ថ្ងៃគាត់ក៏ ຈັ່ງບົງກະສົນໄດ້ໂຈຊ្នាំແຕ່ປະມານນັ້ນຍຽດຍົມສົມປະໂມມະຫາກະສົນຫຼັງໃຈປະເກດຖວາຍຕໍ່ສັມດາຍສົງກະຣິດມີສັມດາຍຈູນາຄູຕາປະອັງແປລັງໄດ້ຊິສັມດາຍບານຊິວວັດນີ້ໃຫ້ຜູ້ປະດາມທີ່ວັດອາຣາມນີ້ມົນເກບັງອໍແລ້ວປະອັງສອຍທີ່ມົງຄົນຕຶກໃຫ້ນຶ່ງປະສັງປະອັງດະໄຕຕິດມີ ឧបឧមហាយាវមានហើយកែងអែលសៅអៀមគុណបច្ចាប្រាក់ថនសមមសនអមមសនទុតាសនសនមមសនប្រសអែនេះទៅវិញបងនឹងព្រះអង្គដទៃទៀតដែលមានឧបការៈនៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាហើយក៏បានសោយជីវងពុទ្ធទៅនឹងអនិច្ចធម្មទៅ
sông Maha của Sa Đề Ca là vị sơ quân nâng phút tập bò đại Sa Đề Ca là khổng hồ cả này sông thoai tập kênh chạy thử lệ thoai tập bà ông ơi tự chấp cầm nào khổng nông bà bà rộng mà sông phụ tư bà nè biên nên bà giang tiết cả sông bà môn nâng Maha của Sa Đề Ca là khổng hồ cả này chạy chú đo lục dây lục ta lục bà cha khả nạc cam bà ca tại ôn lục nẹ tay phương ca kết định gia tự căn lục bà mốc chú hai cái đây thamay cái đây cái lúc này là mình quân tử nung mình ổ bà ca rẽ nơi khổng bà Phật Sát Na đó nay con trai pro srei nhiên con sơ quân tử ổ ban phương bôn chô chân nàm này xôm lên trai con của xóa nơi chung đó lúc này là mình quân tử nung ở ban thị trang cầm nàng cao trong tí đã phung phu xong tam bà thân à này bà giá bà giá anh tiên của xôm bà mô nơi mà hát con xóa đại ca lăng khổng bà ca này sau bậc kinh đòi bậc song bậc cao na cướp bậc ông để cung được không vượt tham ra làm việc này sau mọi bậc ông miễn bị chuôn dương chu sau một khi là hai nâng ban chia mà hàm lúc chia qua nhà khen khi chỉ sài bon sợ mập nhiệt nhôm đong đu bậc na để dùng mẹ phao nên mà gia tiên cơ sau bậc mâu nâng mà hàm cơ sơ đại ca lăng cơ nọ cả ni chai chun đòi nhiệt nhôm put tập bò đại sản đại ba này chui mọc cái đây vừa từ lọc từ hai cái đây tập từ đám vì ngày đầm bông lỗ mà đó ngày đi sau mà nhiệt nhôm bơm bẹ từ tẹ chum nâng bút từ po buôn bạc ca cứ ở dụ quan nặng sông hạt và lẽ nâng sắm bắn bay bạc ca sắm bắn manu sắm bắn tê và đa sắm bắn ao cha cứ bền đẹp biên và ao lâu nè bạc na po na sắm bắn na có sông mạch ban sắm lại cứ cố bồng non pro bạc na có bay an khan lời an giang sam khê pe na sam bát ta bạc thọ tê sna sam nam mô tịnh chấp đôi dựng khai bài khai ở bài chơi nơi vị trà thạc ê văn